Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫурт лартма ҫӗр уйӑраҫҫӗ, анчах мӗншӗн вӗсем унта никӗсленме васкамаҫҫӗ? Кӑркӑссем Чӑваш Енре пурӑнакансене 5000 тенкӗлӗх укҫапа улталама хӑтланнӑ. Вӗсене йӗрке хуралҫисем камерӑпа йӗрлесе васкавлӑ тытса чарнӑ. Чӑваш Ен каччисем самбо енӗпе ӑмӑртса республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илнӗ. Вӗсем 15 регионтан килнӗ ӑмӑртуҫӑсене ҫӑмӑллӑн парӑнтарнӑ. Ҫынсене авариллӗ пурӑнмалли ҫурт-йӗртен куҫарас тӗллевпе Раҫҫейре ятарлӑ программа пуҫарнӑ. Ӑна тӑватӑ тапхӑра пайланӑ. Пӗрремӗшӗ вӗҫленнӗ. 2015 ҫулхи раштав уйӑхӗнче иккӗмӗш тапхӑра та хупмалла. Анчах та пур муниципалитет та ку ыйтӑва ҫивӗч тишкерсе пымасть иккен. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен канашлура калаҫрӗҫ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе Михаил Игнатьев видеоҫыхӑну мелӗпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Чӑваш Енре программӑна пурнӑҫа кӗртме 5 миллиард та 86 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 2017 ҫулччен нумай хваттерлӗ 853 ҫурта пӑсма палӑртнӑ. Унта 13 пин ытла ҫын пурӑнать. Кӑҫал 3 пин ытла ҫынна пурӑнма юрӑхлӑ хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальлӗхе 1200 ытла ҫын ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулнӑ. Элӗк, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ, Шӑмӑршӑ районӗсенче тата Канаш хулинче тӗллевсене ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланине палӑртрӗҫ канашлура. Анчах та ытти муниципалитетра программӑна пурнӑҫласси иккӗлентерет. Уйрӑмах Муркаш, Етӗрне районӗсем, Улатӑрпа Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисем кӑҫал ҫынсене ҫак программӑпа килӗшӳллӗн хваттерпе тивӗҫтереймессе те пултараҫҫӗ. Пирӗн Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ программӑна 2017 ҫулччен ниме пӑхмасӑр пурнӑҫламалла. Ҫавӑнпа йывӑрлӑхсене пӗрле вӑхӑтра татса памалла, укҫа-тенкӗ енчен нимӗнле чӑрмав та ҫук, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Ӗҫ этеме чапа кӑларать теҫҫӗ ваттисем. Ҫав вӑхӑтрах сумран кӑларма та пултарать. Шупашкарти «Газпром» межрегионгаз предприяти муниципалитетсене газшӑн тӳлеменшӗн вӗсен лицевой счечӗсене хупса хунӑ. Парӑмсем икӗ хут ӳснӗ. Вӗсене татса пама муниципалитетсен ятарлӑ график ҫирӗплетмелле пулнӑ. Анчах та пурте ӑна пӑхӑнмаҫҫӗ. Вӑрнар, Йӗпреҫ, Куславкка, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ районӗсенче, Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле тата Шупашкар хулисенче лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Районсемпе хула администрацийӗсен пуҫлӑхӗсен эрне хушшинче ҫак ҫӑмӑл мар лару-тӑруран мӗнле тухма палӑртни ҫинчен республика Пуҫлӑхне план туса памалла. Нумай ачаллӑ ҫемьесене 2015-мӗш ҫулта ҫӗрпе тивӗҫтересси ҫинчен те калаҫрӗҫ канашлура. Республика Пуҫлӑхӗн Указӗ пурнӑҫа кӗнӗренпе 6550 ҫемье ҫӗр пайӗ илме черете тӑнӑ. Ҫурри ытла ҫӗр илнӗ, ҫурт лартма пултарать. Анчах та вӗсем ҫак пысӑк ӗҫе пуҫӑнма васкамаҫҫӗ иккен. Мӗншӗн тесен таса уйра шыв, газ тата ытти коммуникацисем хӑҫан пуласси паллӑ мар. Регина Кубайкина, Олег Якимов, Республика. Чӑваш Ен Правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура республика бюджетне пӑхса тухрӗ. Вун уйӑх кӑтартӑвӗсем тӑхӑр уйӑхрипе танлаштарсан самай улшӑннине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енри финанс министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, юпа уйӑхӗнче ҫеҫ хысна 3 миллиард тенкӗ ытла пуянланнӑ. Юлашки вунӑ уйӑхри кӑтарту тӑрӑх тупӑш 31 миллиард тенкӗпе танлашать. Налук тата налук шутне кӗмен тупӑш 18 миллиард тенкӗ. Налукран кӗрекен укҫа-тенкӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 4% пысӑкрах. Кӑтартӑва лайӑхлатма организацисенчен кӗрекен тупӑш ӳсни, налука ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе пуҫтарни пулӑшнӑ. Халӑхран пуҫтаракан налук укҫи вара чакнӑ. Ҫакӑ налуксен пысӑк пайне каялла илекенсем нумаййипе ҫыхӑннӑ. Ларура парӑмҫӑсемпе уйрӑммӑн калаҫрӗҫ. Кавир ҫине республикӑри тӑватӑ предприятипе организацисен ертӳҫисене чӗнчӗҫ. Пӗрисем парӑма ака уйӑхӗнченех тӳлемеҫҫӗ, теприсем кирлӗ чухлӗ укҫа-тенке тӗрӗслев хыҫҫӑнах тупаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ укҫине конвертпа паракансене вӑхӑтра тупса палӑртмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Гарперина, Расиль Мухаметов. Политикӑпа экономика коммуникацийӗсен агентстви Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен 2015 ҫулхи юпа уйӑхӗнчи ӗҫ кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 34-мӗш вырӑнта. Иртнӗ рейтингпа танлаштарсан вӑл 18 пункт ҫӳлерех хӑпарнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӑтам витӗм ушкӑнран вӑйлӑ витӗм ушкӑна куҫнӑ. Федерацин Атӑлҫи округӗн 14 лидерӗсен йышӗнче Михаил Игнатьев ҫиччӗмӗш вырӑнта. Раҫҫей Федерацийӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсен ӗҫ кӑтартӑвӗсене анкета мелӗпе тишкернӗ. Юпа уйӑхӗнче ирттернӗ ыйтӑма 25 эксперт хутшӑннӑ. Политологсем, медиаэкспертсем, журналистсем. Канмалли кунсенче республикӑра тӗрлӗ инкекре тӑватӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шӑмат кун ҫӗрле Канаш хулинче ҫӑмӑл машина шӑтӑка кӗрсе ӳкнӗ. Ӗнер вара Шупашкарти пӗр хваттерте пушар тухнӑ, хуҫисем ҫунса кайнӑ. Шӑмат кун ҫӗрле Канаш хулинче 33 ҫулти арҫын автомобильпе ҫуртсем хушшипе иртсе кайма тӑнӑ. Асӑрхаттаракан хӑйӑва курмасӑр шӑтӑка анса кайнӑ вӑл. Ӑна коммуналлӑ служба ӗҫченӗсем юсав ирттернӗ май чавнӑ. 5 метр тӑршшӗ, 3,5 метр сарлакӑш пулнӑ вӑл. Тарӑнӑшӗпе 3 метр. Шӑтӑкра шыв пулнӑ. Машина водителӗ тата унпа пӗрле ларса пыракан хӗрарӑм машинӑран тухайман. Следстви комитечӗн ӗҫченӗсем аварин сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ. Водитель ӳсӗр е урӑ пулнине ҫирӗплетме судпа медицина экспертизи ирттереҫҫӗ. Ӗнер 12 сехетре Шупашкарти Хусанкай урамӗнче инкек пулнӑ. Пӗр ҫуртра пушар тухнӑ. Хваттерте 50 ҫулти арҫынпа унӑн 71 ҫулти амӑшӗ ҫунса кайнӑ. Килсе ҫитнӗ МЧС сотрудникӗсем пушара сӳнтерме тесе хваттерӗн алӑкӗсене ҫӗмӗрсе кӑларнӑ. Пушара сӳнтернӗ хыҫҫӑн хӗрарӑмпа арҫын виллине тупнӑ. Хальхи вӑхӑтра материала следовательсем тӗпчеҫҫӗ, судпа медицина тата пушар техника экспертизисен результачӗсене кӗтеҫҫӗ. Халӗ пушар сӑлтавӗсене тӗпчеҫҫӗ. Ахӑртнех, арҫын пирус туртса ҫулӑмпа асӑрханусӑр пулнӑ. Унсӑр пуҫне электропралуксене тӗрӗслеҫҫӗ. Шупашкарти лавккасемпе аптекӑсенче кӑркӑссем суя укҫапа тавар илнӗ тӗслӗхсем палӑртнӑ. Пирӗн региона вӗсем Екатеринбургран килсе ҫитнӗ. Пилӗкпинлӗх укҫапа ултавҫӑсем пилӗк регионта тӳлеме хӑтланнӑ. Чӑваш Республикинче ҫичӗ укҫа хута кайнӑ. Камера арҫын лавккара тавар туяннине ӳкерсе илнӗ. Унта аптека ӗҫченӗ эмел илме тӑнӑ ҫын суя укҫа панине сиссе полици ӗҫченӗсене чӗннӗ. Анчах туянакан васкавлӑ тухса тарнӑ. Ҫул ҫинче камера тӑрӑх айӑпланма пултаракансен машинине асӑрхаса номерне палӑртнӑ, унтан йӗрлев йӗркеленӗ. Пирӗн патра ултавҫӑсене тытса ӗлкӗреймен, Новосибирск облаҫӗнче тытса чарнӑ. Преступниксен ҫумӗнче 151 суя укҫа пулнӑ. Хӑвӑрт утассипе командӑсен хушшинче иртекен тӗнче чемпионачӗ пуҫланиччен ҫур ҫул юлчӗ. Шупашкарти ӑмӑртура ҫӗнтерекенсем Рио-де-Жанейрора иртекен Олимпиадӑна хутшӑнма пултарӗҫ. Атлетсен мӗнле ҫулпа утма тивет тата вӗсене ӑҫта вырнаҫтарӗҫ, Ку ыйтусене Ҫӑмӑл атлетика федерацийӗн Пӗтӗм тӗнчери ассоциацийӗн инспекци комиссийӗ ҫак кунсенче Чӑваш Енре уҫӑмлатрӗ. Чӑваш Ен пысӑк та пӗлтерӗшлӗ спорт ӑмӑртӑвӗсем йӗркелессипе ҫулсерен ӑсталӑха туптать. Кашни мероприятие кунта ҫӳллӗ шайра ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа 2016 ҫулхи хӑвӑрт утассипе командӑсен хушшинче иртекен тӗнче чемпионатне Шупашкарта йӗркелеме ахальтен шутламан. Вӑхӑт нумаях мар, ҫавӑнпа хатӗрленӳ ӗҫӗсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. We are sure Эпир кунта тӳрех темиҫе ыйту татса патӑмӑр. Паллах, туса пӗтермен ӗҫсем те пур. Ӑмӑртусем ҫӳллӗ шайра иртессе шанатӑп. 2008 ҫулта тӗнче кубокне Чӑваш Енре ирттернӗччӗ. Хальхинче те веҫех лайӑх пулать. Инспекци паянхи куна пирӗн ӗҫ пынине сӳтсе яврӗ. Ҫавӑнпа та йӗркелех пырать ҫак чемпионат. Мир тӗнче чемпионачӗ пирӗн ирттерме веҫех хатӗр тесе калама та пулать. Делегаци хӑйӗн ӗҫне йӗркелӳ пухӑвӗнчен пуҫларӗ. Малалла ӑмӑрту ҫулне тӗрӗслерӗҫ, вӑл пӗр километр тӑршшӗ. Унта ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Комисси инспекцийӗ тепре килнӗ ҫӗре ӑна сертификаци памалла. Культура программи те пуян пулать. Ҫавӑн пекех комисси пайташӗсем ӑмӑртӑва Олимпиада чемпионӗсемпе ют ҫӗршыв атлечӗсем пӗрле чупса тухнинчен пуҫлама сӗнчӗҫ. Вӗсем тӗнчен 60 ытла кӗтесӗнчен килме палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев, Республика. Шупашкарта республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн самбо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей турнирӗ иртрӗ. Ӑна асӑннӑ спорт тӗсӗ пирӗн регионта кӑҫал 50 ҫул ҫитнине халалланӑ. Вӑй виҫме тӗп хулана Раҫҫейри 15 регионтан 16-17 ҫулсенчи 150 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Самбӑпа кӑсӑкланакансем паттӑр та хӑюллӑ. Вӗсем нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑрамаҫҫӗ, ума лартнӑ тӗллевсем патне талпӑнаҫҫӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑмӑртӑва уҫнӑ май. Унтан вӑл самбо енӗпе спорт мастерӗ пулма тивӗҫнӗ пилӗк пултаруллӑ ҫамрӑка чысларӗ. Самбо пирӗн халӑхӑн кӗрешӗвне аса илтерет. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче вӑл 1965 ҫулта вӑй илнӗ. Малтанлӑха 10-20 ҫынран пуҫланнӑ, каярахпа вара йыш пысӑкланнӑҫемӗн пысӑкланнӑ. Паянхи куна 1500 ытла яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ ҫак мелпе кӗрешет. Ҫӗршывра, тӗнчере иртекен чемпионатсене хутшӑнса Чӑваш Ен чысне ҫӳле ҫӗклет. Самбо Чӑваш Республики ҫӗрӗ ҫинче аталанса пырать. Кӑҫал 50 ҫул самбо школӗ йӗркеленсе кайни. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп. Паян эпир кунта Пӗтӗм Раҫҫей Федераци турнирне уҫрӑмӑр. Пирӗн яш каччӑсем паянхи куна ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫак Раҫҫей Федераци турнирӗнче вӗсем ҫӗнтернӗ майӑн Раҫҫей Федераци тепӗр чемпионатӗнче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм. Шупашкарта иртнӗ ӑмӑртусем чӑннипех те ҫивӗч те интереслӗ пулчӗҫ. Кунта хутшӑнакансем кашниех пултаруллӑ. Ӑмӑртӑва тӗплӗн хатӗрленни сисӗнет. Уйрӑмах хамӑр спортсменсем палӑрчӗҫ. Чӑваш Ен пӗрлештернӗ командинчен 30 ытла спортсмен вӑй виҫрӗ. Вӗсем тӗрлӗ шайри 7 медале выляса илсе ӑмӑрту кубокне тивӗҫ пулчӗҫ. Икӗ кунхи пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх Чулхула команди иккӗмӗш, Пермь облаҫӗ виҫҫӗмӗш вырӑн пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков. Юлашки вӑхӑтра вӗрентӳ туризмӗ аталанса пынине палӑртаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта Мускав ачисем пулчӗҫ. Вӗсем ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнче иртнӗ регионсем хушшинчи фестивале хутшӑнчӗҫ. Кӗрхи тӗлпулусем фестивальте хушма вӗрентӳ тытӑмӗ пирки калаҫрӗҫ, ку енӗпе пуҫтарнӑ опытпа паллаштарчӗҫ. Мускаври на Сумском центртан 80 ытла ҫын килсе ҫитнӗ. Ачасем ӑсталӑх классене хутшӑннӑ вӑхӑтра аслисем ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑнчӗҫ. Паян ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне 5000 ытла ача тӳлевсӗр майпа ҫӳрет. Тӗрлӗ кружоксемпе секцисенче хӑйсен ӑсталӑхне туптать. Пӗтӗмпе вара республикӑра хушма вӗрентӳ енӗпе 130 учреждени ӗҫлет. Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ хӑнасене пирӗн ачасен пултарулӑхӗ тӗлӗнтернӗ. Вӗренекенсем хӑйсен ӗҫне чунтан пурнӑҫлани сисӗнет терӗҫ вӗсем. Ҫавӑн пекех тӗлпулу вӑхӑтӗнче икӗ енлӗ килӗшӳ турӗҫ. Вӑл икӗ учреждение пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма тата усӑллӑ информаципе улшӑнса ӗҫлеме майсем туса парӗ. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче вара ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑх керменне ҫӳрекенсем ҫула тухӗҫ, ҫӗнӗ юлташсем патне ҫитсе килӗҫ, Мускав хулипе паллашӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев. Шупашкарти пӗрремӗш ача-пӑча ӳнер шкулӗнче регионсем хушшинчи «Три дня в ноябре» ятлӑ фестиваль-конкурс иртрӗ. Унта Чӑваш Республикин хулисемпе районти, Мари Элри искусствӑпа музыка шкулӗсен вӗрентекенӗсемпе аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен студенчӗсем хутшӑнчӗҫ. Конкурса хутшӑнакан ачасене мӗнле вылянине, хӑйсене сцена ҫинче тытма пӗлнине, пӗр-пӗр хайлава мӗнле эмоцисемпе каланине кура хаклаҫҫӗ. Жюри членӗсем Мускавран килнӗ тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем, гитарист-виртуозсем Дмитрий Татаркинпа Мария Охотина, Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн деканӗ Наталья Матросова. Ку шкултан вӗренсе тухнӑ Мария Гаврилова пӗлӳ шайӗ лайӑх пулнипе Мускаври музыка колледжӗнче тӳлевсӗрех вӗренет. Кӑҫал эпир Мускаври аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсенче вӗрентекенсене чӗнсе илтӗмӗр. Вара ҫав аслӑ пӗлӳ вӗрентекенсенчен тӑватӑ ҫынни вӗсем кашнийӗ тӗнче шайӗнче тӑракан конкурссенче лауреатсем пулнӑ. Вара вӗсем тӑваттӑшӗ пӗрле пухӑнса вӗсен квартет пулнӑ. Эпир вӗсене чӗнсе илсе хамӑр конкурс фестивале ДК Хусанкая керменӗнче ирттертӗмӗр. Виҫӗ кун пыракан фестиваль программи кӑткӑс та пуян пулчӗ. Ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнисӗр пуҫне нумай ҫӗнӗлӗхпе паллашрӗҫ. Мускавран килнӗ тӗнче шайӗнчи конкурссен лауреачӗсем Дмитрий Татаркинпа Мария Охотина лекцисемпе тата концертсемпе савӑнтарчӗҫ. Шкул ертӳҫи Светлана Шкурина пӗлтернӗ тӑрӑх, конкурс вӗренекенсене те, вӗрентекенсене те пултарулӑхра ҫӳллӗ шая хӑпарма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.